Triste y espanta según el vicealcalde Cesar Iturralde después sabe kay aresta con di su 17 año anak si Oliver Iturralde na caso de droga prohibido. Ya puede según aresta con este junto con di su novia y otro uban hombre na un checkpoint na Guiuan mientras a bordo na di su motorciclo donde ya puede recubrir na di ila posesión maga sachet de shabu. Bien triste gani kita este anuncio. Yo mismo bien espantado. Pero a según con Iturralde, ta deja ya él con el mga pulis para investigar con el caso. Ya asegura también el vicealcalde que hindi él ay tolera con di su anak si verdad man envuelto este na droga prohibido. Actualmente, detenido según di su anak na Police Station 5 na Divisoria junto con di su mga arestado uban. Y ta deja kita na mano del justicia, no? Cosa el resulta de la investigación. Y hindi kita ta tolera maskin pamilya jaton que viola ese clase de bien umalin na violation pwede tabla, no? A según pa con Iturralde, conoce él personalmente con el novia del su anak, pero no conoce él con el uban de este hombre. Taruda según él que baka tenelang el Kenya man influencia con di su anak para entrar na de este clase de mal vicio. Siendo no hay man según él falta de manda pirmi acorda con di su anak para pirmi esta con cuidado y desaleja na mga mal actividades. Un second year college según el di su anak na un universidad na baliwasan. Esa es una posibilidad, ¿no? Y como tata, quiere también sabe más hondo, ¿no? Por causa de ese. Kay no quiere kita que di la futuro sale afectado. Mientras tanto, tamanlinga sa según él que baka no vaya ay afecta este incidente na de su trabajo como el vicealcalde del ciudad. Pero normal según este, asegun pa con Iturralde. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga.